Hama reka ndakubaze akandi kababazo k'amatsiko. Mbega Yesu na Muhamadi wemera nde? Nemera Yesu. Okay. Ndabaramukije cyane bakunzi ba Burundi Media TV, nkuko musanze mubimenyereye ni Gashapu mu ntara ya Ngozi Njisku Kasaka, akaba ari muri Burundi Media TV nkuko musanze mubimenyereye. So aha rero turi mu ntara ya Ngozi nkuko musanze muzi ko Burundi Media TV ari isanzwe ikorera. Rero tukaba dufise amakuru yuko hariho umukinyi yaheruka mu gisagara ca Bujumbura, yaramaze igihe kitari gitoyi agwaye. Rero tukaba turi mu ntara ya Ngozi, ahantu bita ngo Ikanyami. So niho duherereye aka kanya, reka tugende kumuraba, tumubaze ibibazo bitari bike, tumenye ati mbega yaragwaye, ingwara yaragwaye zari zimeze gute, tumubaze ibibazo bitari bikeyi ku bijanye n'umwuga wiwe wo gukina amafilme, n'ibindi vyinshi. Muraza kumenya ibitari bikeyi, mugumane nanje. Twagiye hano hantu ni heza kabisa, haratuje. Yes, umukinyi yarasanzwe agwaye rero, abakunzi ba Burundi Media TV, nuwo bita ngo Mama Ange, musanze mumuzi gose, umuntu aryosha filme gose, ni umumama tuje, umumama nyene adukuriye, aduhanura muri vyinshi, adukundisha igihugu cacu c'u Burundi. Twavuze tuti nukuri reka ntitwomwihanganira, reka tubanze tugende kumuraba mbega ubamerewe gute, uba amagara yiwe ameze gute. Rero bakunzi ba Burundi Media TV mugumane nanje. So rero nkuko nabibemereye, narabemereye yuko ata makuru namwe muzigera mubura, kuko nico niyemeje. So cameraman twashobora kudodora. Odi. Yes, reka turabe yuko dushobora kumuronka. Yes, Odi. Umeze neza? Sara gute? Umeze neza? Yes, cameraman gumane nanje. Twashitse mu rugo kwa Mama Ange. Mama Ange. Yambo Mama Ange. Umeze neza? Murakomeye? Yego. Yego. Yes, nkuko mubona uyu ni Mama Ange, twamaze kumushikira, tugomba tuganire ibitari bikeyi, tumubaze uko ubuzima bwiwe bumeze. Bakunzi ba Burundi Media TV murabizi namwe yuko uyu mumama ari umumama abica bigacika muri filme ndundi. Rero turafise ibibazo vyinshi tugomba kumubaza, tumubaze uko amerewe ubu unye. Zikuri n'umuvyeyi mwiza, uyu aradufasha ibintu vyinshi, araduhanura nk'abana biwe, araduhanura ibitari bikeyi, burya murabizi namwe ahantu hari umuvyeyi aba ari hatari. So ni gute rero Sara? Jeni sawa, ndashima. Wari uje kureba Mama Ange nawe? Yego. Canke wari wamenye ko tubavura tugendera hano hantu? Oya, ntavyo nari mwamenya, ahubwo ndatangaye. Hama rero umeze gute wowe? Umerewe neza? Je meze neza, ndashima. Mama Ange wasanze amerewe gute? Urabibona nawe nyene. Nta kigenda ariko n'imitende. Okay, neza gatoya akanya ngaha mbanze nganire na Mama Ange. Mama Ange. Umeze neza rero? Ndashima. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Ingwara zari zikugejeje hano? Yo, nakubitishwe mukobwa. Yego. Yego. Pole sana kweli. Ubu ka mitende ndagafise. Imana ishimwe gose. So rero bakunzi ba Burundi Media TV murabona ko Mama Ange ubu arafise mitende. Reka tuganire umwanya atari mutoyi, tumubaza utubazo tumwe tumwe dutandukanye, tumenye ati mbega yaragwaye gute. Mbega Mama Ange, nimba atari banga muri mugwaye? Twari tugwaye malaria. Malaria. So hama none ko ari malaria ubunye imiti yoba uyifata neza, warayironse bimeze gute? Imiti ndayifise. Nagwaye malaria ncangora na asima. Pole sana. Rero imiti ubu ndayifise. Yego, ndiko ndayifata nta ngorane, ndayifata neza. Gusa nyene urumva iyo ndayifashe ntarose utwo mfungura ntihatari. Ntihatari. Nawe uca wumva nyene ko imiti nyene ikora ikoranye. Mbega ko warugwariye, twabaronse amakuru yuko warugwariye mu gisagara ca Bujumbura, mbega vyarakoroheye hariya hariyo famille yagufasha canke vyari bimeze gute? Basha, narahendahenze nyene buke buke nyene, ntibiba vyoroshe. Bazi ibyo mu gisagara cy'Ubujumbura biba bigoye. Hari igihe umuntu akuraba mu ndwi imwe, ariko agateba karambirwa bivanye n'uburwayi ngene bwagumye bubandanya. Nawe urabyumva nyene, bategezwa guca barambirwa. Ariko nabaye mu bihe vyiza nyene, yego, nta ngorane kweri. Hama mamanje, twe twari dufise amakuru yuko hariho filime, iyo filime nyene uvuze ko woba wari urimwo, ariko tukaba tubona imaze igihe kinini, iminsi atari mikeyi, itaraja habona. Mbega hoba hari ikibazo nyabaki? Mbega yo biriko irategurwa canke mwarayihevye? Bimeze gute mu majambo make? Ni ukuvuga yuko iyo filime, si ukuvuga ati twa twarayihevye, ahubwo ni filime ndende kandi imeze neza, kuko ndibuka turiko turayigira, tuyikina, yari filime iryoshe. Nibaza yuko rero ikiriko iratosohorwa kugira izize ari filime kabisa, atari twa twana waruzi. Okay, aho numva ari sawa. Muravyumva ko bakunzi ba Burundi Media TV ngo bariko barayitosora kugira ngo ibintu bize bisa neza n'amavuta. Murumva yuko bongeje ko n'umwanya kumbure kugira ngo ibintu bizoze bimeze neza. Hanyuma mamaje, mbega kugira ngo bishoboke ko uva mu gisagara ca Bujumbura uza ingozi, kuko urumva habaye kugwara umwanya munini, ntivyari vyoroshe, uburyo bwabaye bwinshi, mbega vyarakoroheye gushika ngaha mu ntara ya Ngozi? Basha, byaranyoroheye, mugabo biciye kure, bibanje kugorana. Yego, kubera nyene urabizi uburyo bwo kwa muganga baja, uyu gihe nyene butaba wabiteguye, birabanza bikagorana gatoyi. Ariko nyene byaragoranye gato, hama birashoboka, biragenda neza. None ko tubona ubu wakize, umeze neza, mbega ibintu vy'amafilmu uzobibandanya canke bimeze gute? Nzobandanya ninaronka ingufu. None aho urambaza ibibazo vyinshi ariko. Nico kiba kitugenza kugira ngo abakunzi ba Burundi Media TV babone ati mbega ibintu, amakuru yabo abameze gute. Niyo mpamvu twabagendeye ngaha kugira ngo tumenye utuntu tumwe tumwe tutari tuzi, kugira ngo muduhe umuco wacu. Hama reka ndakubaze akandi kababazo k'amatsiko: mbega Yesu na Muhamadi, wemerande? Nemera Yesu. Okay, hama mamanje, so turabona manager wanyu arakunda abakinyi ba Burundi Media TV, kubera ko impamvu abakunda, arakunda kubagendera gose, akabitwararika. Mbega nta kintu mwoba mumaze gufundika, muvuga ati hari ikindi gikorwa twoba tugomba dushira habona uretse iyo filme, kugira ngo twitege ibindi bikorwa bishasha? Nibaza yuko ibikorwa nyene biriko birategurwa neza, kandi nizere muri ino minsi bizocamwo bigende neza, kuko urabona ubu nyene kubera uca usanga ibintu bigorana by'uburyo. Niyo mpamvu rero uca usanga ibintu biriko biragenda buke buke. Nawe urabibona nyene by'iki gihe. Nawe ndiho twifuza kabisa ibintu byose nyene dubiteguye ko bitegerezwa gushika bikaza habona. Mamanje, turabashimiye cyane. Murakoze. Aha, abakunzi ba Burundi Media TV, turabashimiye cyane. Twari kumwe na Sara na Mama Ange, twaje kuramutsa Mama Ange. Mugende kuri Burundi Media TV, mugire subscribe, comment, like na share. Ciao ciao.